Нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕццӕ кӕнын. Дзестелты мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕрӕмбырд сты ахсджиаг фарстатыл ӕрныхас кӕнынмӕ. Архайджыты размӕ рахастой сӕ мыггаджы бӕлас, радзырдтой, сӕ фыдӕлтӕ сын цы ныстуан ӕмӕ фӕдзӕхстытӕ ныууагътой, уый тыххӕй. Фӕнысан кодтой фидӕнмӕ нысӕнттӕ. Мадзалы сӕйраг хӕс – мыггаг ноджы ӕрбангомдӕр кӕнын. Бацархайдтой дзы Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕрӕджы Дзестелты мыггаг бафыста Намысы кодекс фӕдзӕхст, зӕгъгӕ. Йӕ аразджытӕ Иры Стыр Ныхас. Йӕ фӕлгӕты мыггӕгты хистӕртӕ сӕ кӕстӕр фӕлтӕры цардыуагӕн дзуапп дӕтдзысты иннӕ мыггӕгты хсӕн. Кӕрӕдзи базонӕм, кӕрӕдзи бамбарӕм, кӕрӕдзи куы нӕ ӕмбарӕм, уӕд нӕ мыггаг ничи у. Хъуамӕ базонгӕ уӕм, алчидӕр базона йӕ, йӕ мыггаджы, йӕ мадырвадӕлты, йӕ хой тыххӕй у ацы ӕмбырд. Бирӕ хорздзинӕдтӕ ис, бирӕ фарн ис ӕгъдау. Мӕ уыцы ӕгъдау хистӕртӕм ис нӕ мыггагмӕ. Мӕ нӕ зӕрдӕ афтӕ зӕгъы, ӕмӕ уыцы ӕгъдау хорзӕй нӕ кӕстӕртӕм куыд дӕттӕм, ӕмӕ сын куыд зӕгъӕм, мӕнӕ уый хорз у, мӕнӕ уый ӕвзӕр у. Ӕмӕ алчидӕр куыд ахъуыды кӕна царды мидӕг, хорз фӕндагыл лӕууыдтӕн, уымӕн ӕмӕ мӕ хистӕртӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ сӕм ахӕм хъуыды куы уа, уӕд сын рӕдийӕн нӕ уыдзӕнис.